Mga alaga adto na. Aton baga gin-dispatchar. Adi na aton ililiwan, mga lods. Kay baga duro ini gasa, nagiginasa na ini. Pero man, aton baga alagaan maupay. Tambok na lang lagi na pa eh. Tatanggal na ta aton anay para baga mag-ukit iya kuan. Baga pamustura, pamahong-pahong. Ayan na, mga lodi. Baga kumaon na hiya, mga lods. Nagagabihan kita kay sige, pray naman aton biyahe, pakabuhi. Balhin ta na hiya ngada kay para maupay it lawas. Bisan la kita nagagabihan. Ano ito yung video ka nakatindo, Mapapakaon naton, mga lods. Kuhaon naton, mga lodi. May-ada pa didi usa. Kuhaon naton, mga lods. Adi kita ngit-ngit. Kangit-ngitan. Uy, may wakwak. Ayan, mga lodi. Ito postura na, mga lods. Pero baga ginbubuti, nanmumusag na intawon. Mumusag na intawon kay gingugutom. Napapatso. Naimpatso na. Nakuha na naton, mga lodi. Adi na. Ato na nadara, mga lods. Babali naton it iya tahanan. Munting tahanan, mga lodi. Lang, ha?